wehewehe naʻe. He aha ka loko iʻa? ʻO Honokea kekahi loko iʻa kuapā ma Waiuli. Hele mai ka wai mai Mauna Kea a me Mauna Loa a hoʻohui ʻia me ka wai mai ke kai, no laila, lilo ia i wai kai. Ua kūkulu nā kūpuna i ke kuapā no ka hānai ʻana i nā iʻa i ʻono i ka limu ma i loko o kēia wai kai. ʻO nā ʻano iʻa i noho ia ma kēia loko iʻa, ʻo ia ka ʻamaʻama, ʻāholehole, hapawai, ʻōpae, a me ka ʻoʻopu. He mea waiwai ka mālama ʻana i ka loko iʻa no ka mea aia ka mea ʻai i loko, a he ʻike kuʻuna kēia no nā hanauna hou. Kōkua kā mākou hui pāhana i ka mālama ʻana iā Honokea me kekahi mau mea. ʻO nā ʻano mea i kōkua ai, ʻo ia ke kūkulu ʻana i ke kōpā, ka huki ʻana i ka mauʻu nāhelehele, a me ka ʻohi ʻikepili ʻana. I kēia makahiki, ʻo ka ʻo ke kuleana nui i mālama iā mākou, ʻo ia ke ana o ka wai ma Honokea. Kōkua kā mākou kumu loli i ka maopopo ʻana inā maikaʻi ka wai no ke ʻauana a i ʻole ʻino i ka wai. Kōkua kā mākou kumu loli kūʻokoʻa me, me ka maopopo ʻana inā maikaʻi ke ana o ka wai ma nā wahi. A kūkulu, a kōkua kā mākou kumu loli kaukaʻi me ka, me ke kumu hana a me ke kumu loli kūʻokoʻa me ka maopopo ʻana i nā ʻano mea e hoʻohana ai no no ka ʻohi ʻikepili ʻana. ʻO kēia kā mākou nīnau nui, he ʻokoʻa ma waena o ke ana o ka wai ma nā wahi ʻelima ma Waiuli? Kumuloli kaukaʻi, Kumuloli kūʻokoʻa, ka wahi ana. ʻO ka wahi ʻekahi ʻo kai. Aia ʻo kai ma waho o ka ʻiliwai a i mua o Kalāhikīnui. Aia ʻo kai ma ke alahele ʻO Wai. Kapa ʻia ʻo kai no ka mea kokoke aku kēia wahi i kai. ʻO ka wahi ʻelua ʻo Honoliʻi. Aia ʻo Honoliʻi ma ka ʻaoʻao komohana o ka ʻAuwai. He puna wai mai ke kuapā. Ua kapa ʻia ʻo Honoliʻi no ka mea he hono liʻiliʻi ʻo ia. ʻO Lokoliʻi ka wahi ʻekolu. He ʻano kāheka wai kai ʻo ia ma ka ʻaoʻao kai o ke kuapā. Nui ka ʻehu kai ma kēia wahi, a ke kaʻapuni nei ka pōhaku pele a puni o kēia loko. Ua kapa ʻia ʻo Lokoliʻi no ka mea he loko liʻiliʻi ʻo ia. ʻO Nalu ka wahi ʻehā. Aia ʻo Nalu ma waho o Lokoliʻi a me nā pōhaku pele. Kōkua ʻo Nalu i ka poʻi ʻana o nā nalu a me ka ʻehu kai ma Lokoliʻi. Ua kapa ʻia ʻo Nalu no ka mea he wahi heʻe nalu ma waho aku o kēia wahi. A ʻo One ka wahi ʻelima. Aia ʻo One kokoke i ke alapiʻi kuapā. Nui nā puna wai ma ke one o kēia wahi. A ua kapa ʻia ʻo One no ka mea, nui ke one. ʻO kēia nā wahi ʻO kēia nā wahi ʻelima i ana ai mākou. ʻO kēia ʻo kai, ka wahi kokoke i kai, ʻo kēia ʻo Honoliʻi, Ka wahi ma ka ʻaoʻao komohana o ka ʻAuwai, ʻo kēia ʻo Lokoliʻi, ke kāheka wai kai, ʻo kēia ʻo Nalu, ka wahi i poʻi ai nā nalu, a ʻo kēia ʻo One, ka wahi kokoke i ke alapiʻi kuapā. Kumuloli kaukaʻi, nā mea i ana ai. I kēia makahiki, ua ana mākou i ka nui o ka paʻakai, ke ana wela o ka wai, ka ʻekikene a me ke conductivity. Ana ʻia ka nui o ka paʻakai ma o ka ʻāpana o ke kaukani. Ana ʻia ke ana wela o ka wai ma ke kēkelē kelekia. A ana ʻia ke ʻekikene ma ka milikalame kalika a me ka pakeneka. Ka hui ʻana. He mea nui nā wahi ana no ka hualoaʻa o ka ʻikepili. ʻAʻole loli nā wahi, lole wale, lole wale nā hualoaʻa. Kaʻina hana. Um, ʻo ka mea mua, pono ʻoe i ka YSI Pro um, 2030. A laila, pono ʻoe i kekahi bika laikinika. A ke kumākai, ka puke kākau me ka papa kumuhana a me ʻelua penikala. ana ʻoe e kauanakahi i ka ʻekikene ma ka YSI. Ke pau kēlā, kākau i ka helu o ka ʻekikene i kauanakahi ʻia. A laila e kākau i kou inoa, ka lā, ka pō mahina, ka malama a me kou mau kila, ʻo ia ka ʻaukai a me ka anilā. A laila e hele ʻoe i kou wahi mua, no mākou ʻo kēlā ʻo kai. Hoʻoloa aku i ka laina o ka YSI i loko o ke kai. Paʻa i ka ʻohi, ʻōhiki i loko o ka waena o ka, o ke kolamu o ke kai. Kali a kū nā helu o ka ʻekikene, ka paʻakai, ke ana wela, ke conductivity a ma ke, ma ka mīkini YSI. A laila e kākau i kēlā mau helu ma ka puke papahana. A ke pau, e kākau i ke kilo o kēlā wahi, ʻo ia ka ʻaukai, ke anilā, a pēlā wale aku. Kālailai ʻikepili. Hoʻokomo ʻia Hoʻokomo ʻia ka ʻikepili i ʻohi ai mai nā wahi wai kai o Waiuli i loko o ka papahana ma ke kapepili. ʻO kēia ka laʻana papahana ʻikepili mai nā lā a pau, nā wahi a me nā helu a pau o ʻO ka ʻekikene, conductivity, paʻakai a me ke ana wela. A laila, lawe ʻia kēlā ʻikepili a pau a hoʻonohonoho helu i ke ana waena o nā wahi a pau. ʻO kēia ka papahana ʻikepili no nā ana waena o nā ʻano wahi o Waiuli. ʻO kēia ka pakuhi ʻaukā no ka ʻekikene. ʻOi aku ka nui o ka ʻekikene ma Loko Liʻi. ʻO One Nalu a me Honoliʻi nā wahi ma waena, a ʻo Kai ka wahi i emi loa. ʻO kēia ka pakuhi ʻaukā no ka pakeneka o ke ea. ʻOi aku ka nui o ka pakeneka o ke ea ma Loko Liʻi. ʻO One Nalu a me Kai nā wahi ma waena a ʻo Honoliʻi ka wahi i emi loa. ʻO kēia ka pakuhi ʻaukā no ke conductivity. ʻOi aku ka nui o ke conductivity ma Nalu a me Kai. ʻO One a me Loko Liʻi nā wahi ma waena a ʻo Honoliʻi ka wahi i emi loa. ʻO kēia ka pakuhi ʻaukā no ka nui o ka paʻakai ma nā ʻāpana kaukani. ʻOi aku ka nui o ka paʻakai ma Loko Liʻi, ma Nalu Kai a me One, ʻo Loko Liʻi ka wahi ma waena a ʻo Honoliʻi ka wahi i emi loa. ʻO kēia ka pakuhi no ke ana wela o ka wai. ʻOi aku ka nui o ka wela ma kai nalu a me one. ʻO Loko Liʻi ka wahi ma waena a ʻo Honoliʻi ka wahi i emi loa. ʻImi aloha. E like me kā Kamalani i ʻōlelo ai, nui ke conductivity ma kai. Kēlā wahi. A nui ke conductivity ma kai no ka mea loaʻa nā lihi liʻiliʻi loa ma o he nui. A ma Honoliʻi, emi loa ka paʻakai a me ke ana wela no ka mea loaʻa ka wai nui ma o. ʻO kēlā ʻo Honoliʻi, loaʻa ka wai nui no ka mea loaʻa kekahi ma o wai ke hele mai nei ma ʻaneʻi. A laila, loaʻa ʻo ia Loko Liʻi, a nui ka ʻokikene ma Loko Liʻi, no ka mea, loaʻa ka pōhaku ma waho a ke hele mai ka nalu, loaʻa ka ʻehu kai, a hana i kēlā i ka ʻokikene he nui. A laila ma, ma Nalu, nui ka paʻakai a me ka ana wela no ka mea ke hele mai nei ka ka, nā nalu mai i waho mai i loko ma ʻaneʻi, a kekahi manawa ʻōlelo kekahi mau kānaka loaʻa ka paʻakai he nui ma ʻaneʻi, akā loaʻa ka paʻakai he nui ma ʻaneʻi. Hiki iā mākou ke maopopo i nā maikaʻi nā wai nona ia. Palena. Pololei kā mākou hina noiʻi no ka mea, ʻokoʻa ke ana wai o nā wahi ʻelua. Mahalo, e mau nīnau. Particles in water. Nā lihi liʻiliʻi. ʻO ke conductivity, ʻo ia kekahi ʻano paʻakai i ana ʻia ma kekahi mea ʻē aʻe. No ke aha he mea nui e kilo wale ma kēia mau pāhana e ana nei kēia ʻano waiwai? He mea nui no ka.